Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 28 Mars. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, in annan reaksyon sorti kot LDS, US ek ARID, swivan en video lo medya sosyal ki atak MNA St Louis, Satya Naidu. Ansyen Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, i donn son reaksyon swivan deklarasyon ki Sef Egzekitif IDC, Cyril Bonnelame, ti fer konsernan det IDC e prosedir handover letan i ti kit lakonpannyen. Tiket pour tournwa Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA 2025 i deza an vant. Touzour dan bilten tanto, Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter in prezant son rapor anyel pour 2024. Angela Mazorki i ganyan Lakoup Prezidan pour Lenstiti Lar ek Design Sesel, SIAD. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lapolis i dir ki in resevwar en konplent formel sorti kot Manm Lasanble pour distrik St Louis, Satya Naidu. Sa konplent i an relasyon avek en video ki pe sirkile lo rezo sosyal kot MNA Naidu i dir i annan bann remark e langaz derogatwar ki'n servi kont li e son lorizin. MNA Naidu in konfirmen avek SBC ki in demann lapolis pour pran aksyon apropriye. I dir ki menm si nenport dimoun i lib pour eksprim zot lekor, me sa laliberte pa devret afekte drwa lezot. I dir ki bann komanter ki'n fer dan sa video i kont lalwa e kapab fer annan bann krim asosye avek ras. E swivan sa video lo medya sosyal, in annan lezot reaksyon. Lider Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ek Chief Whip LDS, Sandy Arissol, in kondann sa ki sa dimoun pe dir lo MNA Naidu. Sa kominike i dir ki dan sa video, sa dimoun in servi langaz ofansiv e in fer bann remark rasis. E in fer remarke ki Sesel i valoriz son leritaz kot i annan dimoun tou sort ras, e ki sa kalite konportman rasis napa plas dan lasosyete. Toulede MNA Georges e MNA Arissol in demann tou Seselwa pour montre ki sa konportman i pa akseptab. Zot azoute ki sa i ariv zis apre sanzman dan kod penal lo diskour laenn e krim laenn e i fer resorti lenportans sa bann lamannman legal. De son kote, Prezidan Parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, i dir ki bann swadizan remark rasis kont MNA Satya Naidu i vreman enkyetan. Dan en kominike, Dokter Herminie i azoute ki menm si United Seychelles i rekonnet gravite sa bann alegasyon, i enportan pour adres konteks pli larz sa ki ganny dir lo medya sosyal dan Sesel, e ki i evidan ki bann platform medya sosyal in parfwa ganny servi pour propaz bann mesaz ki danzere e senm divizyon. I kontinyen an dizan ki sa lensidan i montre konpleksite deba ki annan otour nouvo lalwa kont remark laenn, hate speech. E i azoute ki anmenmtan ki i annan bann ki dir ki en tel lalwa i neseser pour met en kontrol avek bann tel mesaz, i touzour annan konsern lo lenpak ki sa lalwa i kapab annan lo laliberte lekspresyon e posibilite ki i ganny aplike parey dan tou ka. E Dokter Herminie in demann tou Seselwa pour rezet bann mesaz ki anmenn divizyon e pour plito promouvwar linite nasyonal. E dan en kominike, Mouvman pour Drwa, Lenformasyon ek Demokrasi, ARID, in kondann tou form labi, ki swa verbal, fizik oubyen mal servi pouvwar oubyen resours. I dir zot tou zot kont Konstitisyon, mon demann leskiz, i dir zot tou zot kont Konstitisyon Sesel e bann valer nou sosyete. Sa kominike i fer resorti ki sitwayen i annan drwa eksprim zot lopinyon ek fristrasyon lo zofisye gouvernman ek zot desizyon. Par kont, sa i devret ganny fer avek respe e san andomaz drwa lezot. ARID i demann tou dimoun pour evit bann aksyon ki kapab diviz pei. Ansyen Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, in donn son reaksyon pandan en konferans lapres apremidi, swivan deklarasyon ki Sef Egzekitif IDC, Cyril Bonlam, ti fer le 11 Mars, konsernan det sa lakonpannyen ki i dir i pou en valer anviron 200 milyon roupi. Msye Savy in dir ki IDC i dan en bon sitiasyon finansyel, in fer resorti ki letan i ti pran son retret, sa lakonpannyen ti annan anviron 2 bilyon roupi valer diferan kontra ki IDC ek GICC ti'n fini sinyen pour plizyer proze ki swa ti'n fini deza komanse oubyen zot ti pe al enplimante. In osi koz lo overdraft ki IDC i annan avek Nouvobanq ki annan en lentere 7 an. Tou bann sif IDC ki la pour tou piblik vwar, i ganny pibliye, etsetera, i pou montre ou ki IDC se en lakonpannyen ki for, ki solid, ki annan plis ki 2 bilyon roupi travay ki'n sinyen, ki'n deza kontrakte, ki i pe fer. E cash flow, ler mon ale an Novanm lannen pase, mon ti'n refer cash flow IDC avek nou departman finans, e nou ti war ki sa lannen, nou pou fini sa lannen avek plis ki 200, plis ki 300 milyon roupi available cash flow. Donk, i pa korek, i fo. IDC ek GICC napa okenn loan, nou annan zis en working capital, en overdraft facility ki working capital pour sa bann proze. Sel loan ki nou annan, se en loan apepre 35 milyon roupi, ki pour Green Tree, ki pour bann condominium, ki ava ganny repeye ler nou fer sa luxury block e nou vann parey nou fer dan premye ta. Mon'n ganny odite, mwan, pa, toulezan nou ganny odite nou. E World Bank, IMF ti odit nou en pe lannen pase. An detay, ti en lakonpannyen auditing, Forsnick Auditing, Lafrans ki ti vini ti fer. Ti napa nanryen. Msye Savy in osi adres size handover ki Msye Bonlam ti dir i pa'n gannyen letan in vin Sef Egzekitif IDC. I dir ki i ti fer handover avek Depite Sef Egzekitif IDC, Christian Lionnet, avan ki i ti kit IDC an Desanm lannen pase. Sa apre 43 an servis. Msye Savy i dir ki letan i ti pran son retret le 20 Desanm, nouvo Sef Egzekitif ti'n fek ganny apwente son mwan avan, le 30 Novanm. I dir ki Msye Bonlam ti'n demann li pour kontinyen ed IDC an vi son kantite lannen leksperyans. I ti aksepte sa lof, me apre Msye Bonlam ti dir li ki son siperyer pa'n aksepte sa sizesyon ki i reste pour donn konsey IDC. Msye Savy i dir i pa konnen lekel sa siperyer ki'n dir sa. Avan mon depar, mon ti'n hand over tou keksoz avek depite. E Msye Bonlam, dan nou konversasyon, pa'n mansyonn mwan ki napa handing over. E ler mon koz ek li, i dir mwan, nou pe ganny en problenm avek serten laspe konstriksyon lo Assomption. E si ou kapab donn nou en pe lasistans, etsetera. E i dir mwan, mon pe al Assomption avek depite Zedi ou Vandredi, eski ou kapab vin avek nou? Mon dir li wi, avek plezir. Mon pran avyon ek zot, son Vandredi, mon desann Assomption ek zot. Msye Bonlam i demann mwan si mon ti a kontan, si mon ti ava aksepte pour kontinyen ed zot avek sa proze, pour termin sa proze, e anmenmtan, de trwa lezot sitiasyon lo kote IDC. Mon ti reponn li avek gran plezir. Mon pa pe demann okenn reminerasyon. Selman, e mon rapel mon ti dir li, mon le zot formaliz sa laranzman ki mwan mon pou donn letan, lasistans IDC, akoz mon pa oule dimoun war mwan pe rantre dan biro IDC e ki napa en laranzman, me zis formalize. Mon ale, de trwa zour apre, de trwa zour apre, i dir mwan, wi, i ava fer sa, de trwa zour apre, i call mwan. Mon annan son call lo mon mobile, zour i ti call mwan, ler i ti call mwan. I ti dir mwan ki son bann siperyer in rezet mon propozisyon pour asiste IDC. OK? Zot pa'n aksepte. Alor, fransman, mon ti en pti pe soke. Mon dir li, Msye Bonnelame, mersi pour transparans. E let's move on. Nou pou retourn lo sa konferans lapres Msye Savy dan en prosen bilten. Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA 2025 pou konmanse dan ankor en pti pe plis ki en mwan, e tiket pour sa tournwa i deza an vant. Pour lemoman, tiket pe ganny vann online selman. Pri i varye ant 10 a 100 dolar, ouswa 150 a 1500 roupi. Pou annan kat match par zour, de boner apremidi e lot de aswar, vedir de sesyon par zour. Avek en tiket, ou pou kapab regard de match. Pou annan plis detay lo sa size dan Nouvel Spor taler. Minister Gouvernman Lokal ek Devlopman Kominoter pe selebre son bann lakonplisman depi 2021 ziska ozordi. Pour sa lokazyon, in annan en legzibisyon e Minis Rose-Marie Hoareau in prezant rapor anyel son minister. Lentansyon sa de levennman se pour reflesir lo progre, lakonplisman e reafirm zot langazman pour ranforsi gouvernans ek devlopman kominoter. Ansanm pour nou kominote i tit sa sanson ki Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter Kevin Perrine in ekri e enterprete par Joey Pouponneau, ki osi en travayer sa minister. Sa minister in prezant son rapor pour 2024 avek plizyer antite ki enkli lezot minister e departman gouvernman. In osi annan plizyer travay ki sa minister in antreprann depi 2021 ziska ozordi ki zot in met dan en legzibisyon. In osi annan plizyer travay ki sa minister in antreprann depi 2021 ziska ozordi ki zot in met dan en legzibisyon. Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, in dir ki sa legzibisyon i en loportinite pour selebre sa lespri kominoter. Partenarya ki nou'n ranforsi, bann lavwa ki nou'n anplifye e lavi ki nou'n touse. Sak semen ki nou'n repare, sak fasilite ki nou'n amelyore e tou bann proze ki nou'n konplete, i en pa anver en Sesel meyer e enklisiv. Nou travay pa fini la. Nou bezwen kontinyen ankouraz plis partisipasyon a tou nivo pour fer sir ki nou kominote pa zis benefisye, me osi form par dan sa prosesis transformasyon. Vis Prezidan Ahmed Afif, Premyer Dam Linda Ramkalawan, plizyer minis, Spiker Lasanble Nasyonal e plizyer MNA in la pour sa seremoni. Santer renonmen Joe Sammy ti osi la pour animen. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine, li, i dir ki zot rapor anyel 2024 i anvlop bann sikse e osi defi ki zot in fer fas avek. Nou reste touzour rezilyan pour kontinyen travay pour nou kominote. Parey nou lim ki zot in tande pli boner, nou pa get ras, kouler, relizyon ou lapartenans politik. Alor, annou kontinyen bouze. 2025 pou annan son prop defi, me nou, MLGCA, nou'n pare. Nou'n montre ki nou kapab reisi kan nou ini. Annou kontinyen met lanmen ansanm, travay dir, e pli enportan, met lanmour dan tou sa ki nou fer. Parey nou moto ki Minis Hoareau ti fer nou adopte depi lannen pase, MLGCA, together. Together. Minis Hoareau in dir ki son minister pou kontinyelman travay dir e kontribye plis pour lakominote. Bann manm Komite Egzekitif Lasosyasyon Parlman bann pei Commonwealth Lafrik i isi Sesel depi le 26 Mars. Se 88yenm rankont sa komite ki aktivite prensipal lo zot progranm. Sa in fer kot lotel Savoy bomaten. Komite Egzekitif Lasosyasyon Parlman bann pei Commonwealth Lafrik in zwenn kot lotel Savoy Beau Vallon pour son 88yenm rankont. I annan 18 pei Lafrik ki dan Commonwealth, e sa lasosyasyon i regroup zot parlman pour partaz lide e travay ansanm pour lavansman kontinan, parmi lezot keksoz. Depite Spiker Lasanble Nasyonal Sesel, Gervais Henrie, ki reprezantan Sesel lo sa komite egzekitif, i dir ki avek sa rankont isi Sesel, pei pe demontre son volonte pour korpere e travay dir malgre ki en pti pei. Konman en pti pei, pour montre nou langazman e nou partisipasyon aktiv dan sa lorganizasyon, nou fer en rankont parey. Akoz de fwa par an, sa meeting i ganny fer. E apard sa, i annan bann pli gro meeting. Be nou, nou pa kapab fer akoz kontrent kapasite ouswa lespas. Be omwen, meeting egzekitif, nou ti anvi fer sirtou pandan sa manda setyenm Lasanble, avan i fini, nou ganny sans pour organiz enn sa bann rankont enternasyonal pour demontre nou langazman e partisipasyon aktiv dan CPA Africa. Ki mannyer Sesel i benefisye letan i partisip dan bann tel lasosyasyon? I annan bann konversasyon enportan ki deroule, ki ede dan lagrandisman demokrasi, mannyer bann manm parlman pour mye reprezant zot bann constituent e adres bann size ki pertinan pour lepep ki nou reprezante. E depandan konteks pei, alor, par egzanp, pour nou, bann size, par egzanp, devlopman dirab, soutenabilite nenport keksoz ki gouvernman pe fer, sanzman klima, i bann konversasyon ki deroule dan sa bann forum. E apre, i annan bann capacity building, i annan bann lasistans, bann lesanz. Alor, Lasanble Nasyonal li menm, konman en lorganizasyon, depi son legzistans, in form parti CPA. Nou ganny training, nou ganny lasistans atraver groupman madanm, groupman bann manm parlman avek dezabilite, groupman lazenes, groupman bann zenn parlmanter. In annan plizyer lezot aktivite lo progranm komite depi Merkredi le 26 Mars. Nou kontinyen avek nouvel. Angela Mazorki i ganyan Lakoup Prezidan pour Lenstiti Lar ek Design Sesel, SIAD. An tou, 43 etidyan in graduate apre ki zot in konplet zot letid kot sa lenstitisyon lannen pase e 12 parmi in ganny en sertifika lapresyasyon pour bann travay eksepsyonnel ki zot in fer okour zot letid. Sa ti pandan en seremoni Auditorium UNICE Anse Royale. Angela i dir ki motivasyon e determinasyon i rezon ki in arive sorti konman le meyer. During my time, I faced a lot of challenges, struggles, so I kept on motivating myself. The Minister of Education as well kept on motivating me, my teachers, my parents. So I guess surrounding yourself with positive people will definitely help you throughout. I have some words of advice for future cohorts that might also wish to one day end up as best performer? I advise them to keep on studying and focus on their goals and to remember to surround yourself with positive people and keep on motivating yourself and believe in Jesus. E nou pou annan plis detay lo sa seremoni pandan en lot bilten. Bord lakonpannyen ki zer bann propriyete Leta, PMC, in anons lapwentman Steve Musard konman nouvo sef egzekitif PMC apartir le 1 Avril. En kominike sorti kot PMC i dir ki bord PMC in apwent Msye Musard an konsiltasyon avek Minis pour Later e Lakaz e Prezidan Larepiblik, anliny avek seksyon 75(1) Lalwa Lantrepriz Piblik 2023. Aktyelman, Msye Musard i Depite CEO PMC, en pozisyon ki in okipe depi Me 2021. Msye Musard i en enzenyer dan bann travay sivil e dan lanvironnman. I ti konmans son karyer avek PUC an 1999 e progrese pour okip plizyer o pozisyon. I ti Managing Director divizyon delo ek desarz e en letan i ti osi zer bann kontra PUC. Avan zwenn PMC an 2021, Msye Musard ti zer bann servis konstriksyon kot lasosyasyon Eden Island Village. Sesel in reafirm son langazman anver gouvernans ki met lanfaz lo latransparans, rann kont, partisipasyon e kolaborasyon. Sa ti pandan en rankont rezyonal Open Government Partnership, ki en mouvman global ki regroup plis ki 80 pei e sosyete sivil. Sa miting pour rezyon Lafrik ek Mwayen Oryan ti fer Nairobi, Kenya. Sesel ti ganny reprezante par Madanm Margaret Moumou, Sekreter Konsey Minis, ki osi pwen kontak OGP pour Sesel. Madanm Moumou ti dir avek bann partisipan ki Sekretarya OGP Sesel i trouve dan biro Konsey Minis avek Vis Prezidan ki diriz sa linisyativ. Madanm Moumou ti fer resorti lakonplisman Sesel. In dir, par egzanp, ki Sesel in vin premye pei pour zwenn standar Fisheries Transparency Initiative, FTI. Madanm Moumou in dir ki sa rankont i osi permet kolaborasyon rezyonal e i montre ki fason en langazman politik Sesel ki for i kapab abouti par bann reform gouvernans ki efikas. Avek lentansyon pour rann vizit par touris e rezidan dan Zarden Botanik pli agreab, ansyen Lasosyasyon Zanmi Zarden Botanik in fer en donasyon trwa ban. Seremoni prezantasyon ti fer bomaten dan Zarden Botanik. Sa trwa ban ki'n fer avek materyo resikle tel ki plastik in kout anviron 12,000 roupi e in fabrike Sid Afrik. Sa lasosyasyon in aste sa trwa ban avek larzan ki zot in anmase swivan aktivite ki zot in fer. Marie-Pierre Lord, ki ansyen chairman sa lasosyasyon, i eksplike ki sa trwa ban i osi montre zefor pour kontribye ver en lanvironnman soutenab. The three benches represent much more than just seats and a place to rest by visitors and to the gardens. They were once part of discarded waste, which has now been transformed into something valuable, proving that even small actions can contribute to a cleaner, greener, and more sustainable environment. Every piece of plastic used in these benches has been given a second life, preventing pollution, reducing landfill waste, and contributing to the conservation of our planet, and is a step toward a more circular and sustainable economy. Lo son kote, Depite Sef Egzekitif Lotorite Park ek Zarden in montre lapresyasyon e menm fer resorti ki fasilite asize pa ti zot priyorite pour lemoman. The fact ki tousala i bann keksoz ki'n ganny fer avek bann items ki'n ganny resikle, i promouvwar nou manda, protez nou lanvironnman. Ti annan en mankman lo kote bann kliyan pou asize. So this will be an added value, nou kapab dir. I annan bokou bann proze ki nou pe antreprann dan zarden, e proze nou konnen i kout en pti pe larzan. So pour lemoman, ban i pa ti en keksoz ki nou ti, pa ti en priyorite pour lemoman ki nou ti pe mete, me selman vi ki nou'n ganny de trwa donasyon la, e kekfwa i ava en keksoz ki nou ava mazin lo la pour nou met ankor pour fasilit bann kliyan ler zot vini. Apard sa trwa ban, sa lasosyasyon in osi ofer Lotorite Park ek Zarden triko, sak ek bolpenn. Dapre Depite Sef Egzekitif Lia Docteur, i annan 47 000 touris ki vizit Zarden Botanik par lannen e sak touris i pey 250 roupi. Lobzektif Lasosyasyon Zanmi Zarden Botanik sete pour kapab ed Zarden Botanik e anbeli li kot viziter i kapab aprann e apresye lanvironnman. Sa lasosyasyon ti fer aktivite pour ranmas larzan pour kapab aste lekipman. Apre 2020, sa lasosyasyon in nepli operasyonnel. Madanm Marie-Pierre Lloyd i eksplike akoz. COVID-19 in vini, nou pa kapab zwenn, nou pa'n zwenn, e apre sa bann manm ki ti la oparavan, diferan defi in gannyen pandan sa letan, ki apre ler tou zafer in fini, 2020, 2021, 22, tou dimoun in disperse. Apre nou ti zwenn, akoz nou ti still annan en pti larzan labank. Labank in dir met dan dormant, so prezan i demann nou ki nou le fer, prezan nou'n zwenn, e nou sa bann fondater la, nou'n dir nou vreman napa sa letan parey avan, akoz nou ti pe fer li lo baz volonter. Prezan nou'n pran sa larzan ki nou ti annan labank, labank i dir ki pou fer, so prezan nou deside nou fer sa ki nou ti pou fer tou fason. Rod ban, fer keksoz pour anbeli zarden. So prezan nou'n donn SPGA, ki prezan li lotorite ki'n pran an sarz sa Zarden Botanik. So prezan nou'n deside fer vini sa trwa ban. Apre ti reste ankor en pti larzan tou, nou'n donn zot en cheque. E vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour sa Vandredi. Mersi pour ki'n swiv. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.